Үтүө күнүнэн бүгүн биһиги Николай Денисович Неустроев саха литературатын төрүттээбит суруйааччылартан биирдэстэрин, драматург уонна прозаик туһунан кэпсэтиэхпит. Николай Денисович Неустроев 1995 сыллаахха ахсынньы 15 күнүгэр Таатта улууһугар төрөөбүтэ. Бастакы нууччалыы кэпсээнэ «Дикая жизнь», «Дьиикэй олох» 1915 сыллаахха бэчээттэммитэ, комедия жанрын төрүттээбитэ. Бастакы комедията «Кукаакы кулуба» 1920 сыллаахха суруллубута. Саха драм-театра кини суруйбут «Куһаҕан тыын» драматынан үлэлии үлэтин саҕалаабыта. Балыксыт кэпсээнэ саха классикатыгар киирэр. Неустроев нуучча литературатын ааҕан суруйааччы буолбут. Нууччалыы кэпсээннэри суруйбутун тэҥэ өссө революция иннинэ Платон Ойуунускайдыын Гоголь ревизорун сахалыы саҥардыспыта. Эдэр сааһыгар 1929 сыл от ыйын 21 күнүгэр ыалдьан өлбүтэ. Дьокуускайга көмүллүбүтэ. Кинини Ойуунускайы курдук эмиэ баҕаһырдан буржуазнай националист диэн ааттыы сылдьыбыттара. Саха үс бастакы суруйааччыларын үтүө ааттарын төнүннэриигэ профессор Георгий Прокопьевич Башарин улахан өҥөлөөх. Юрий Иванович Васильев суруйааччы «Прокаженные», «Факир», «Торжество смерти» кэпсээннэрин, «Доҕорбор» уонна нууччалыы суруллубут хоһооннорун дьонугар кэриэс суругун архыыптан ылан күн сирин аан бастаан көрдөрбүтэ. Бу хаартыскаларга биһи көрөбүт Ксения Петровна Слепцова, Неустроева, суруйааччы ийэтэ. Кини Таатта оройуонун Баайаҕа нэһилиэгиттэн төрүттээҕэ. Иккис хаартыскаҕа Денис Петрович Неустроев суруйааччы аҕата. Кини бэрт сытыы-хотуу, киирбит-тахсыбыт киһи эбит, алта оҕолоох. Бу хаартыскаҕа 1926 сыллаахха ийэтиниин уонна балта Анналыын түспүт. Бу Анна Денисовна Неустроева суруйааччы балта. Кыракый Коля тоҕус сааһыгар кистэлэҥ сүбэбит Маслов аатынан Баайаҕатааҕы алын сүһүөх училище училищеҕа үөрэнэ киирбитэ. Манна Елпидифор Михайлович Егасов, Ольга Алексеевна Монастырева, Матвей Васильевич Надеин диэн нуучча дьоно үлэлээбиттэрэ. Баайаҕа түөрт группалаах оскуолатын бүтэрэн баран 1910 1913 сыллаахха Дьокуускайга түөрт кылаастаах училищеҕа үөрэммитэ. Үөрэнээччилэр илиинэн таһаарар «Юность» диэн сурунааллаах этилэр, онно Николай Неустроев редактор этэ, ол сурунаалга Максим Аммосов, Платон Ойуунускай үгүстүк суруйан кытталлара. Николай Денисович уус-уран суруйуунан 1912 сылтан дьарыгырбыта. Бастакы айымньыта 1915 сыллаахха Дьокуускайга кылгас кэмҥэ тахса сылдьыбыт «Ленские волны» диэн демократическай сурунаалга бэчээттэммитэ. Онно кини Бельскэй диэн илии баттаан нууччалыы «Улусные картинки» диэн очерканы таһаартарбыта. 1919 сыллаахтан Николай Неустроев Байаҕантай улууһун комиссара, онтон улуус ревкомугар председателлээбитэ. 1922-24 сылларга Уолба оскуолатыгар учууталлаабыта. Учууталлыыр кэмигэр Саха кэскилэ диэн научнай-чинчийэр общество үлэтигэр кыттан, Андросовы кытта фольклору үөрэппитэ. Кинилэр иккиэн тыһыынчаттан тахса таабырыны хомуйан институт фондатыгар биэрбиттэрэ. 1925-26 сылларга Дьокуускайга киирэн «Хозяйство Якутии» диэн сурунаал редакциятыгар секретарынан үлэлээбитэ. Советтар бүтүн Саха сиринээҕи съезтэригэр делегатынан сылдьыбыта. 1927 сыллаахха Москваҕа Брюсов аатынан литературнай институкка саха суруйааччылартан бастакынан үөрэнэ барбыта, тиийэн баран ыалдьан ситэ үөрэммэтэҕэ. Бу хаартыскаларга Николай Денисович Неустроев айымньыларын көрөҕүт. Ол курдук, 1917-18 сылларга Николай Неустроев «Кукаакы кулуба» комедиятын суруйар. 21 сыллаахха «Тар» комедиятын, «Тиэтэйбит» комедиятын, 1927 сыллаахха «Куһаҕан тыын» пьесата тахсар. Ону таһынан «Оҥоруу кытаанах», «Ыйдаҥа», «Иирээн», «Балыксыт», «Сэмэнчик» онтон да атын айымньылардаах. «Тиэтэйбит» диэн комедията Саха театрыгар ситиһиилээхтик турбута. Суруйааччы архивыгар 1917 24 сылларга суруллубут Саха сирин туһунан 36 корреспонденция, заметки, ыстатыйа баар. Ол иһигэр музейы тэрийии туһунан Сэрии уонна сахалар биһиги ханна баран иһэбитий, церковнай-приходской оскуолалар туруктара, саха дьахтара уонна кини олоххо оруола, сахалар кылаассабай охсуһууларын саҕаланыыта, онтон да атын ыстатыйалара тахсыбыттара. Революция иннинээҕи саха суруйааччылара диэн туһааннаах үс биллэр дьону ааттыыбыт. Олортон Николай Денисович Неустроев саамай эдэрдэрэ уонна олоххо хайаларыттан да кылгастык олорон ааспыт киһинэн буолар. 1929 сыл от ыйын 21 күнүгэр баара-суоҕа 34 саастааҕар тыҥа сэллигиттэн өлбүтэ. Николай Денисович Неустроев төрөөбүт норуотугар, дойдутугар ийэ үйэ-саас тухары өлбөт-сүппэт үтүөнү, килбиэни, сүтэрбэт кэрэни хаалларбыта. Ол кини аптаах тыллаах сүрэхтэн сүппэт суруйуулара буолаллар. Суруйааччы өйө-санаата кини төрөөбүт дойдутугар, норуотугар сыһыана айымньыларыгар көстөр.